Değerli misafirlerimiz, Sabiha Gökçen yeni pistine inmiş bulunmaktayız. Uçağın park pozisyonuna olan uzaklığına ve servis yollarının yoğunluğuna bağlı olarak taksi süremiz normalden uzun olabilir. Bu esnada lütfen emniyetiniz için ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Dear guests, we have landed on the new runway of Sabiha Gökçen Airport. Depending on the distance of the aircraft from the parking position and the traffic congestion, our taxi time may be longer than normal. For your own safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched off. From now on, you may use your mobile phone. Değerli misafirlerimiz, lütfen uçaktan inerken kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı, bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Başüstü dolaplarını açarken ve eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olunuz. Pegasus ailesi olarak bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dear guests, when you leave the aircraft, please make sure that you have taken all your personal belongings and do not forget to hand back the infant life vest to the cabin crew. Please take care when opening overhead lockers. On behalf of the Pegasus family, we would like to thank you for flying with us.